Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena leli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ukhulise leli khasi khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. UWard 82 ububambe uGreen Friday wayo laphaya eFire Station, njengoba ubona emavidweni akho beyikhombisa leyo ndawo. Lapho-ke u-coordinator we-Pass 4 Phungula Zone ube thula u-coordinator we-Ward 82 ukuba azokwamukela wonke amawadi ahlanganyele no-Ward 82 kulo Green Friday. Okwakho nje ukuzwa-ke ukuthi utheni u-coordinator we-Ward 82. Thatha Msholozi, thatha. Thatha Msholozi, thatha. Amandla. Awethu. Ayibuye. I-Afrika. Amandla. Commanders, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu maqabane. Sibonga kakhulu iPass 4 Phungula Zone. Ihlangene yonke ngobuningi bayo eWard 82. Cha ke, owami umsebenzi uhafu namhlanje ukuthi nginibingelele kuphela. And then I'll leave you kuma capable hands kaSifiso Ngubani, uconvener weward. Anamukele. Amtshele ukuthi bahlala ngalapha bangakahle. Umsebenzi wakhe. So comrades, we really appreciate ukuba khona kwenu. Kule terrible weather, but you didn't give up. Ispirit somkhonto wesizwe lives within you. Siyakubonga kakhulu lokho maqabane. Yikona lokho kusosithatha kusibeke ku-2026 and siwawina ama-election decisively. So comrades, siyacela ukuthi ningagive up. Siyacela comrades ukuthi nale mvula nalo moya, konke lokho kungasiqedi amandla, kepha i-spirit of resilience si-increase kakhulu kunalokho. Sithi forward koMsholozi, forward, forward MK, forward, forward MK, forward, forward MK, forward. Commander Sifiso izokwamukela ama-comrade ewadini yakho baba. Naba sebefikile, siyabonga. Mandla! Mandla! Thatha mkhonto wesizwe, thatha! Phatha MK, phatha! Comrade, okwami kulula kakhulu nje. Siyabonga nje ngokuphuma ngobuningi benu nizosupporta it's a Green Friday, comrades. Siyanamukela. DJ, awuqhubeke nokusinyakazisa. Siyabonga. Kia. House, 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 house. Woza mkhulu, mkhulu, woza mkhulu, mkhulu, woza mkhulu, mkhulu, woza mkhulu, mkhulu, woza mkhulu, mkhulu. Remember Chris, remember Oliver, Sama sambeni nyamazi, fika sifune Phathelelise nyamazi, asiyike emnyama, ukaba sande, ukaba sande, ubambe nomdumo, hamba nomdumo, nyamazi, msone seduze, msone seduze, msone seduze, nyamazi, hamba nyama, Sean Fuku, Kutaba nyama, Sean Fuku, Wakaba sande, nyamazi, wakaba sande, ubamba nomdumo, hamba nomdumo, nyamazi, ngema ubambe nomdlembe siye khona, sonde seduze nyamaza, sonde seduze nyamaza, sonde seduze siye khona, sonde seduze kilama uhlaba nyama sona ufuku. Sona ungafo. Sigijime, athi ngcono eyabanye, khona sekhona uletho, khona sekhona enyamasa, bakasekhona bakakila mwana, back back back, move move move, yakhala lengane ikhala sigangeni, omaye babonga bekwethenjana, abekwethenjana kuleliso samba saphele izingane ulawa kabuhlungu ekhamadana. Free education solution, revolution solution, guerrilla vision solution, MK inamandla, BK inamandla, Stalin wakhala engqondweni, Stalin wakhala Kilaman, 10 kilometers into encane, 10 kilometers into engekho, wayibhekane into ethile, akhala lengane ikhala sigangeni, umaye babonga abewathenja, abewathenja yekulelisa lawa kabuhlungu lama, lawa kabuhlungu lemi Kel wunmo akhomani emakhomani alomkhonto emakhomani alomkhonto. Free education solution, revolution solution, guerrilla vision solution, ubeke uyangami. Abekhala ingwadla. Ube uyangami. Bongabi bambe. Ay! Ay! Ay!